Yeqwa leqdic ass n ttlata, 22 tuber 2013, icudden ar tɣamsa n tmurt n Lezzayer, ama i Tizi Wezzu, ama i temdint n Lezzayer. I temdint n Lezzayer, Ɛebdelqader Messahel, aneɣlaf usiweḍ neɣ la communication, yeɣra-d i yineɣmasen akken ad imlil yid-sen ass n ttlata i lmend n wass-agi aɣelnaw n tɣamsa i d-isnulfa uselway n tegduda, Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, ass n tlata maggu 2013, i lmend n wass agraɣlan n tɣamsa. Mazal ur d-iban ara ma yella Mass Messahel ad ikemmel amecwar i d-yewwi win yellan uqbel-is i tneɣlaft usiweḍ, Mass Muḥemmed Saɛid Ubelɛid, i yenwan ad ifek azal-is i lkarṭa uneɣmas neɣ la carte de la presse. Ass-agi aɣelnaw n tɣamsa ad yili i lweqt anda snat tlufa icudden ar tɣamsa yeqwa fell-asent lehdur. Tamezwarut d tin ilemẓi-nni n Tlemsan iqeddcen si internet, Mass Ɛebdelɣani Ɛelwi, yettwaṭṭfen ɣer lḥebs, akk d tin uneɣmas Saɛd Buɛeqba, i iketben deg uǧurnan n Lxabar, i tewɛed tneɣlaft n la Défense ad tcareɛ. Tilufa-agi ala aɣbel ara d-awint ineɣmasen, u d ayen i d-yenna ukabar le RCD i yiwen wulɣu i d-issufeɣ ass n letnin. Akabar n Muḥsen Belɛebbas yewwet-d s leqseḥ ɣef yir lḥala i ɣur tewweḍ tmurt deg wayen yeɛnan leqdic n tidukliwin akked d ikabaren d les syndicats. Akabar le RCD yenna-d akken ddewla tebɣa ad teɣleq tiwwura n tsertit kra wagguren kan uqbel tifranin uselway n tmurt. I Tizi Wezzu, yettwahegga-d yiwen wahil i lmend n wass aɣelnaw n tɣamsa, ideg tella yiwet n tefsirt neɣ l'exposition deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, akked d yiwen usarag neɣ la conférence. D axxam n yidles i ɣur yerza i tṣebḥit n wass n ttlata lwali n Tizi Wezzu, Mass Ɛebdelqader Buɛezɣi, akken ad yemlil d ineɣmasen iqeddcen i lwilaya. Akken telli ṛṛadyu n Tizi Wezzu tiwwura-ines i yimezdaɣ akken ad walin amek i qeddcen ineɣmasen ines. Mlal-d yiwen uneɣmas akked yiwet n tneɣmast i d-nesteqsa ɣef leqdic-nsen, ad sen-id-nsel. Acu zemreɣ ad wen-d-iniɣ, lxedma ineɣmasen dagi Tizi Wezzu, am lxedma uneɣmas anda ma yella, lxedma iweɛren aṭas. D'ailleurs, akken i s-qqaren s tutlayt taɛrabt, mihnat lmataɛib. Yeɛni, nesḥassef aṭas, aṭas, imi leɛtab-agi, imi tazzla-agi ur tt-id-yetbiɛ ara wayen yettraǧu uneɣmas. Ad tfehmeɣ acu yebɣa uneɣmas, yebɣa tajernaṭ lɛali, yebɣa ad yexdem, ad yaɣ tiktabin am netta, am ineɣmasen nniḍen, yebɣa, ilaq ad ilḥu, ad iwali, imi akken teẓriḍ kečč d aneɣmas, aneɣmas ilaq aṭas n temsal i yeḥwaǧ, mačči, malheureusement, en Algérie, c'est pas le cas, notamment pour la presse privée. Yani, quelque chose que je déplore. Il y a des grands journaux, je vais pas citer de nom, hein, mais c'est vraiment désolant. Il y a des gens qui touchent 40 millions, et il y a des gens qui touchent 2 millions, il y a des gens qui touchent 4 millions. Nekkini personnellement, 20 ans d'expérience agi tura, yeɛni, ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ acḥal i ttaɣeɣ, j'aime pas parler d'argent, en tout cas d'ailleurs, yeɛni, sḥassef aṭas. Ad tafeḍ yiwen meskin ihember, nekkini les années terrorisme acḥal i xedmeɣ, 93, mačči yeɛni zuxxeɣ, zuxxeɣ d yiman-iw. Asmi akken i yewɛer, ad truḥeḍ tameddit s axxam, asmi akken i yewɛer, ad d-tiniḍ awal. Imir, nella, on était là, on avait affronté la situation, on avait affronté tous les problèmes. Et malheureusement, 20 ans après, ad twaliḍ lḥal-agi i d-neggra. Les conditions sont favorables, et les journalistes, i win yebɣan ad yili journaliste, et c'est le métier le plus noble de la terre, pour ma part, hein. Quoique il y a quelques difficultés, par exemple sur certains papiers, quand on veut faire la couverture d'une structure, on est obligé de faire une demande au directeur. de faire une demande, lequel directeur transmet la demande au niveau d'Alger, au DG de la structure, pour qu'elle lui donne l'aval, que je puisse faire mon papier. Ça nous retarde énormément. S wass-agi aɣelnaw, tesɛa tɣamsa n tmurt n Lezzayer tlata wussan akken ad d-temlil deg useggas. Xas ma yella mačči yiwen, mačči sin, neɣ tlata, ara d-yinin belli taɣamsa n tmurt n Lezzayer tebḍa am ibawen ɣef lluḥ. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.